tei nokbar satung habar tongo hni no Tripura hani boyar khogo kusung kusung romoi bolongo tongibo kwthang tonglaijao hani bwsarok phiaba o kwtal jarwo tongkhor swlaijagui phaima bai swlainani nango tomung chamung tai abo bai baksano rungmung simungbo aboni bagino kami amchini lukurok kwthang tongnani jobao chamungrokni slai kotorkhi nasik thai rungsringnani lamano jesik bialo klai tongbo chamung ajimungni yagulo rungnono lama khanei naharia khe kusung kusung bial bigra khairokjaknai chugya khora kompano wngui thangsinai akogrok wansuguino thangnai 18 July salmario is malidor ni Biranjoy Choudhury kamio thangui kamini cherokno thinangni jati swnamna bagui khata kolom darapatai puila beremo purnani bijaprok bagui reikha Manipur Tripura mothani adongrok o salo porijaknai manikhani bagmabai baksano o cherokni buma bufa songno bwsarokno porirena bagui bwkhao phan boxin bulaikha a hoda hamkrai samung tangnai lukurok 18 তারিখ 7 মাস 2021 49 সমন কেন্দ্র PPADC সাবজুনেল পূর্ব মালিদর গাঁওসভা বিরঞ্জয় চৌধুরী পাড়া फुंजामोहन JB स्कुल आं दहर आमरियां त्रिपुरा मोथानि अंगे bo aini parani je cheharano khata kolom balistia darapat ABCD ma bina mূল্য aini ব্যক্তিগত তরফ থেকে ang bo cheharano ang Tripura mothani কর্মী হিসাবে ang bo cheharano bakni april খুব খুব আছে 39 জন ini rot saya me phenai ini parani Biranjoy Choudhury parani ungye ini parani Choudhury mama ajrai riang ro upasthit tongo er logeo me phenai ini parani Sucindra riang me phenai erpore loge tongo Durnojoy riang erpore Kesurai riang ini somosto tini Tripura mothani kormi boro ini tini bot khata kolom ang tinio ani ব্যক্তিগত তরফ থেকে হাফ sange khapu ya ani bot parani cheharano ang ba